Le, a hmasan mipui thlirtuhai popo in rengin chibai ka hung buk cheu ni sien la hi. April ni 13 a nia, vawisun hi Thawṭanni. Ei beisei phak loin hi Sakawrdai tlanga ei hang um a. Sakawrdai-a hin vawisun hin iem ei thaw a ei ti chun, hung tlung ding ni 14-a hin ei hnam ṭhuoituhai hmalakna, ei hnam han hmalakna, HPCD, LF party hai chun ni 14 hin Mizoram sawrkar le MoS sign dingin program an siemna angin kei khawm hi ka hang tlan kai ve a. Inphalam um tak chungin hi ei pu khawm ei hang hmu a, hmasan a kuoma lawmthu ei hrilnain chibai ei lang buk ni raw se. Chibai. Le, hi hi vawizan chu open takin hi interview pangngai hang ti inla, mi thaw naw dan ang tak khawm a lo ni thei a. Chun ka thil indon che dinghai che khawm hi thil harsa tak khawm a lo ni thei. I ta dingin don harsa khawm lo um thei ngai a nih. Amiruokchu khang kha keiin ka va ker kher naw ding a na. I mipui hriet nuom, mipui inthoka thu ei donghai le mipui hriet nuom le mipui hriet dinga a ṭul ei tihai kan don tawp tawp el ding che a na. Chu laia chun nangin i don thei po mi don i ta. A hmasa takin hi tuta ei hriet seng tangin ka kawla inṭhung mek hi HPCD President Pu Lalhmingthang Sanate, President pawl ei ti kha a nia. La zuk hril inla, tulai ṭhangthara ding chun Pu Lalhmingthang hi a hre naw tam tak um ei ti. A hmel khawm la hmu naw um ei ti. A hming ruok hi chu ei hriet, ei beisei a. Kei khawm hin ka hrietna hi a hming hi a sawt tak khawp el a. Amiruokchu a hmel hi a tak rama dingin, real life-a dingin vawisun hi, vawizan hi ka vawikhat hmuna a nih. Chuong chun thlirtu tam tak hai khawmin in vawikhat hmuna ei hang beisei a. Chuleiin chun vawizan chu ama khawmin hun tepter kar taka hi Sakawrdai Tourist Lodge-a kan um a, ama khawm inleng a hau khawp el a. Chu kara chun chance a mi hang pek hi a chunga lawmthu ei hang hril mawl mawl ni sien la. Hun tam tak, hun sei tak ei lak nawna dingin question ang dan danin ka hung siem ve a, chu chu question hai chu ei hang ṭan nghal ding ni sien la. A ṭul a ni chun indon sap ding a um a ni chun indon sap ei ta, aman hril sap a nuom a um a ni khawma a hril sap ding ni raw se. Le Pu, question pakhatna dinga riruong ka hung siem chu HPCD President pawl hi iengtik kuma inṭan am a na maw, ieng leia um thei am a nia, hril a rem am hi hi chungchang hi? Rem e, a rem nawna um naw a. 1994 khan HPC le Mizoram sawrkar chu inremna an siem a. Kha hma khan HPC kha ka lo zawm ta. Kum khat vel sawrkar le inbiekna khawm kan dit lika ta chun ka ṭhang naw a chu, ka lo inrawl ve a. Thei ang angin ka ṭhahnem ngaina le thaw ding awm hai khawm, chun vision hai khawm ka lo siem ve a. Amiruokchu khang hun laia ADC ei ti a, Autonomous District Council ei ti a, amiruokchu sawrkarin mi a offer kha hun taka khan chun kha chu Development Council kha a nia, power khawm um lo. Chu chun a ka lan hlat bek bek el a. Chuong a ni lei chun inremna kha siem lo thei lo anga a um bawk in an lang si lei khan, Pu Hmingchungnungin a tawpa chun signature a thaw ta. Khang lai khan beiseina ei la tleirawl bawk a, lang um inla ADC hai khawm kha nengdawk thei dam um naw ding am an ti ngaituona beiseina nei a. Chu chu HPCD ti kha a hma ta mi D i ti hi democratic a nia. Democratic ti umzie chu mipui, Hmar mipui dit dan tak, an mamaw tak i fepui tina ei siem a nih. Chu chu a tawi zawng ni sien la, a sapsa iemani zawna dang a um khan chun, a san chu a sir neu neu kha ei hril ding chun sei taluo ding a na maw. A ṭha e. Chun inphalam naw la nang khawm. Hun sei tak kha, hun iemani chen inthok khan nang khawm ram hnuoia hai umin a harsa a rinum po po i tuor muol suo a, vawisun ni hin i taksa le i thlarau i ngaituona iengkim i hadamna ni a hung inṭan ni lei hriet leiin. Hi ei video sunga interview sung hin ti ngei ti kei inthokin zalen taka hun hmang dingin zalenna chance pek bawk che ni sien la maw. Annawleh tuta ei hril zawm ang khan, HPCD President pawl hin Mizoram hin demand hi iengtik kuma inṭan am a na? HPC ni loin HPCD. 1995 inthoka inṭan a nih. Chu umzie chu 94-a accord sign zo khan a bul ṭan nghal a nih a. Formal taka memorandum pek lut kha chu 1997 ka hriet suol naw chun, chutaka chun pek a ni chau a nih. A ni le, HPCD President pawl hin iengtik am Mizorama hin thil ngiet ei nei ṭan, President pawl maw? President pawl ti hin, President, kei ngaidan chun President pawl, pawl lo kha um naw a. A pawl kha chu original kha a la ni ran a, faction hran a um naw a. Amiruokchu 2011 khan impeachment an ti a. Pu Sangber haiin chutaka chun ban ti ang khan a um a. Amiruokchu ngaiin kan pe ran a, President pawl ti khom kan ti chuong naw, original kha a nih a. A san chu impeachna ding constitution dan khom a um chuong naw a, dan sirsan ding iengkhom a um chuong naw a, kha kha chu puk form a nih a. Chuong a ni lei chun a ngaiin a fe ran a, 1997-a demand a nei kha a fepui a, tu hun hi ei tlung a nih. Chu tawi a thei dan anga ka zuk hril chu ni el sien la. A nih, President pawl hang ti kha nang chu inthlahrungna tak i nei khomin ring a um a. Amiruokchu mipuiin an hriet lar le hnam mipuiin an hriet dan chun President pawl ti kha ei lo hriet lar dan a nih a. Chuong ang pei chun hmun dang danga Manipur tieng le Assam tieng khom HPCD, Assam region, Cachar region, am ei ti ding, Manipur region, Mizoram region khang khan ei um a. Ei hang sut chun ei ṭhuoituhai chu anni chu chairman-a inṭhuoi ang hin a um a. Chu laia chun President pawl ti kha eini khom ei lo hriet dan che a ni lei khan President pawl ti kha ei hung hmang kher a nih a. Kha khan a tu pawl khom lo ni sien la, ei va sie lienna le ei va sie hnuoi bikna a um chuong naw a nih ti kha ei lang hril sa ni sien la. A ni le 1994-a in surrender lai khan iem a ti le ei lo ṭhang ve naw a nang hi? A bul sut hril ding chun tam khawp el a, nakie ta ka hril ang khan. Ei demand pasalṭha tam tak 1986 vela inthoka demand hung um ma fe pei khan, 1989 May ni 16 khan pasalṭha Lianhmingthang le Lalhuplien khan hringna an chan a. Tu chen hin kha an thina May ni 16-a Martyr Day-a puong a hung ni ta, kha hun lai HPC hun lai khan. Chuong ang chun tam takin hringna le ṭhenkhat chu mani hmuna khom um ngam lo, kut tuor dam khom an nei a. Chuong kara chun khang anga, khang khawpa ei tuorhai kha Development Council ringawt khan chun chu hang hlaw khan chu insit a um deu i ti leia kha HPCD hin dina Autonomous District Council kha demand thar tia hang fe chu chu a ni tak a nih. Kha laia ei demand kha chu ei hlawtling chi naw ni nei hriet a. Tuhin Development Council angin ei fe ta a maw. A district puitling tak hi ei la hmu naw a. Chun 1994 kum bawka kha ṭum in surrender ding laia maw. Agreement MoS siem ding laia, Accord 5 Point Agreement chairman pawlin maw. An lo supersede kha, tuta MoS hin a kei tho am maw. Kei tho in a um am, hi thua hin hril thei i nei am maw. Tuta MoS ei sign-na ding, sawrkar le 1994-a Accord 5 Point ei ti hai maw. Kha rorelna thil ei lo siem ta hai kha ei hlawtling naw ne. Hlawtling lo in a um angin a um leiin, tuhin iengtin am, tuta ei movement-a hin maw, ei MoS-a hin. Iengtin am hril thei an chun. A ni khawp el hi hril vawng chi a ni dim hi nganga, media tienga mi hmu vawng thei dinga ti khawm hi ngaituona chun ka zuk nei a. Nakie khan Development Council ti kha 94 Accord-a khan ei hril lang a. Amiruokchu khing tieng 6.1 ti hai kha an phum a um ve a. Mizoram sawrkara hmalakna ding Development Council kha khataka khan a body chu, a structure chu ni sien la khawm, hmalakna ding dang a um nawk a. Chutaka chun tuta Mizoram Hmar ṭawng major language-a pawm ding ti hai dam. Chun LP school-a Hmar medium inchuk thei dingin indin ding ti hai khawm Mizoram sawrkar khan 94 Accord-a khan chun a pawm a. Chun Sixth Schedule-a HPC demand area le Mizoram area dang hai khawm inkhum dingin hma lak ning a ti ti hai khawm a um a. Chu chuonghai chu a um lei khan, ka hriet suol a ni naw chun 2016 vela inthok khan SADC hai chun Mizoram sawrkar an lo khing ta. Kha fe pei khan 2024 January ni 8 khan major language-a state gazette-a Hmar ṭawng chu puong a lo ni ta, insuo a ni ta. Chu umzie chu a hlawtling ve thawkhat a nih. Chun khang huna Accord-a ka lo inbawl hman khawm kha kawng khata inchun ka lawm a. Khang ang a taka hung chang chun. A san chu state pakhatin ṭawngpuia a hang pawm kha, khataka ṭhang ve a ka hang um kha ka lawm a, ka sunga ka chapopui chun naw, ka ṭhahnem ngaina leiin ka lawm a ni chu. Chutaka chun pasalṭha, mi pu ti ngai chun mawl tak tak el silai put na chang hre tawk, hnam hmangai nei leia an hringna dam, an mi ang lo ruto nei le, a hnunga khawm hriselna se khawpa an rawn sukna hai po po kha a thlawn naw ti hi ka pawm dan a na. Chutaka sukpuitlingtu chu Pathien a ni hin ka hriet bawk a. Pathien chung khawm hin lawm um ka ti bawk a. Chuong a ni lei chun chu ka zuk hril sei deu a, kha lai supersede chungchang kha chu maw. 18 khan supersede dinga an ti khan a supersede, amiruokchu SADC-in a lo khing tak lei khan, supersede ti umzie chu null and void, ban a nih, hi pawm lo a nih ti kha a nih a. Chun a dan le dun fe phung reng renga party pakhat HPC-in Mizoram sawrkar le accord a siem a, inremna a siem a, HPCD inti dai haiin an ban, an va hnawl thei khan naw reng reng a, party hran an ta. A party kha HPC bawk ni sien la chu thu hran a na. Chu ni lei chun kha kha legally chun invalid a ni leiin, ei hril tang khan, 2024 khan major language-a pawm a hung ni ta Mizoram sawrkara, khataka agreement lei khan. Chu chu supersede-in umzie a nei nawna chu a na. Chun kha chungchang hai khan chun tuta inremna hin chun 94 le 2018 inremna ha kha hienga va kei hmat reference-a lak iengkhawm a um naw reng reng a nih. Tuta, tu ngirhmuna chun ei hnam ngirhmun hai enin, a mi ṭhahnem ngaipuitu haiin, overground-a inhnel a hun ta e, overground-a inkeikhawm a hun ta, chutaka chun hung ṭhang la, thaw tlang ei tiu, an mi ti a. Chuleia chu, hienga inremna siem ding khawmin thu ka siem ṭanna, thutlukna ka siem ṭanna a nih a. Pathienin hun a ti ta khawm ni mei ti. Chu chena chun hun sien la, hi taka inremna content hai kha chu ka ngaidan le ka ngirhmun tlangpui chu zinga hin, zing lai el hin publish thei ding a na, um tho ding a na, amiruokchu kha lai khan kei khawm ropui tak hawnin kan ngai nawh, amiruokchu kan mipui le thawk tlanga, ei overground-a mipuiin zalen taka hienga tharum le iemani zawng hai khawm ṭul lova sukpuitling thei ei mamaw, ei hnam damna ding hi mipui an hnik a, ei inthuruol a ni chun, hma ṭhuoi dingin ka fe ngam a, ieng ang ner ding khawm kan huom a, chuonga ding chun ka hung singsatna a na. Chuong lai chun sawrkar nu le pa haiin hang inlawi ta chawk chu ei hawn ding, iem an Hmar mipui le area mipui ta dinga poimaw ei ti hai kha an mi pawmpui a um a. Chu thu chau chu ni a, ka hawn ropui le ka hlawtling chu kan ti bik naw ni ti ha, ka la zuk hril sap ni raw se. Thil pakhat hi laia tuta ei hril lai zinga chun, a rem i ti chun hril i ta. Rem i ti naw chun la to hri ngei ta i ti thei a maw. Tuta sawrkar le, Mizoram sawrkar le in inbiek remna, vawisun tarik ni 14 zinga agreement, MOA sign-na ding chungchanga. Kha khan sawrkar an thawk khan lekha suok kha ei hmu a. Kha laia khan ei demand ti ngei ti ei thil ngen. Kha laia a hung ziek point hai kha mipui ngaiven a hlaw khawp el a. Nang khawmin lo hre tho i ta maw. Midang tam tak khawmin kei ti naw khawmin midang khawmin an ngaiven hle in ka hriet a. All India Radio-a mane, AIR mane, DD News a mane. Doordarshan Kendra. Doordarshan a maw. Darkar 1 ti le zangna dawmna hieng ang ralthuom ti hai le. Kha kha chu mipui hmu dinga Mizoram sawrkar lekha an suok ni tak leiin ei hril ngam chau a nih. Ralthuom hai le compensation le Sinlung Hills Development Council sunga communication infe pawna road hai maw. Khang tia a hung ziek po a khan ei lung a awi a signature chu ei thaw ta ding ngei chu ning a ta. Amiruokchu i ṭawngbau khat a ka zuk hriet nuom pakhat chu. Kha laia ziek lang kher lo Mizoram sawrkar hin thupruk a nei am, hamṭhatna tieng am, hamṭhat nawna tieng am maw. Kha lai kha zawna tawite ka zuk nei el, ka zuk nei el ni raw se. Ni official a la puong an naw leiin a reng a ram khan chun hang hril a remchang naw. Ni kha kha chu thup khawm a um chuong naw, amiruokchu. Tuhin keini insingsat dana chun sawrkar khawm an hawng a, sin thawk tlang dingin mi a pawm a. Chuong lai chun a hun le huna chun hi a kawsan huna khawm speech hun an mi pek nin ka hriet a, chuong hai khawm chu ka lungril indik tak le Hmar mipui aia Mizoram sawrkar le a party ang khawma ZPM sawrkar an ṭhuoitu le party anga beiseina ka lo nei le ka ring zona hai khawm hi hril dawk ka nuom a. Chuong hai chu thawk tlang khan chun an thei a um a, zieka um kher lo hai khawm an thei a um a, tam tak a um a. Chuong chu a ni la, chuong anga chu hidden agenda ti ang deu a thup khang ang ti si se kha um naw a. Thawk tlang chun iengkim an thei a. Entirnan eini pahni khawm ei thawk tlang an chun i kekawr sa khawm i mi pek thei a. Kei a leiin mi hal khawm i tuok thei a. Maw, khang ang deu kha thawk tlangna chun i inring zo tuna chun a um thei a, chuong chu ka hril tawk nel sin la. A ṭha, ṭha. Lawm a um kha kha mipui ngaiven a nih a. A se tak khawm ei ta, ṭha tak khawm ei ta, a lien tak khawm ei ta ni vawng a nih a. Chun sirbi hi a chadan, a chadan a ei fe pei a ni leiin. Ei fe dan pei chu zinga tieng hai khawm ni sien la, hma tieng pei a khawm hmasawnna chu ei hmu pei, ei beisei Pathien le nangni hnam ṭhuoituhai zarin maw. A naw le tuta HPCD President pawlin Mizoram sawrkar le inremna a hin maw. Hmar mipuiin an thlawp che i ni hriet am? I hriet a ni chun hma tieng pei a iengtin am hmalak dan ding, iengtin am inthuruol ei ta ti kha. I thei ang angin maw. Lawm a um khawp el, ka hril chak zawng tak a na ka lem kha chu. Hieng ang remchang i mi hang pek lei khawm lawm um ka ti a. I kuoma lawmthu kan hril bawk ni sien la. Nia, khawvel a hung danglam pei a. Culture values hai, zuk tel ei ti, hieng ang ngaidan hai, sa ṭawng dang an fie deu hlek a. Values hai hung dang pei a, tu lam nin chun, ei ngir digital, ei khel ta. Tam taka AI, artificial intelligence hmang ṭangkaina hun an ta. Chuong a ni lei chun 94, 95, 96 bawr vela a si lei le um kha, khawm kha an hmet ta naw ei tu huna hin chun ti khawm hi ka tuok rawp rawp a, amiruokchu hun ei thaw laklaw hai a hung um pei a, chuong chu a na. Chun mi naran tel inla, a mi ditsaktu tam tak hi. Hmar mipui 90% hi a mi ditsaktu le a mi thlawptu ni hin kan hriet a. Chu ka thil dit le mipui ta dinga thil ṭha ka dit hai khawm hi an mi hriet thiempui ni hin ka hriet bawk a. Chuleiin chun a sawrkar le hieng anga inthlawp a, sawl dam taka democratic means-a mipui hratna hienga fe ding hin an mi ditsak a, chuong ang chun thleng thei ni ta sien la ti a nih a, sawrkar tieng khawm hin mimal ṭhahnemngaina khawm hin hotuhai le mi dang dang hai khawm hin an hril a lo ni awm a. Chuong zar pei chun sawrkar hai khawmin hrietthiemna nei takin khanghai kha an lo dawn let a. Tu ngirhmun hi ei tlung a nih a. Chuleiin chun tuhin ei demand le hnam ta dinga ei thawk hai kha silai an tung a ei sie khan a tawp ding tina ni loin bul ṭanna chau a na, kei an singsatna chun hi hieng zalen takin sawrkar nu le pa le a ṭhuoituhai le thawk tlanga ei hnam ei biel ta dinga ṭhatna, ei mamaw ei dit hai, ei democratic le constitutional right hai intluna, intluna thaw ding hin kei chu kan singsa. Chu ding chun a thaw dan kha ei thleng a ni chau ka ngai a. Chun dan kal um loa khang anga thaw ding khan kan singsa chun mimal taka kan singsat dan khawm ka taksa tienga chun sawl lem, a hma mi neka sawl lem ding hin kan singsa. Kha chu ka lo sawl lem tak tak naw khawm a ni el thei a. Amiruokchu kei tienga ka lungril ka hang siem dan a chun chuong anga chu hmalak a, mipuiin ring zoa an mi thlawp a ni chun hnam ta dinga hin ka sinthawna hi ka hrat hun sung po po, ka hratna po po, ka theina po po hi Pathien mi sie dan khawm hi ka ngai dan, ka pawm dan khawm hi Pathienin Hmar ta dinga ka hringna hai, ka hratna hai pe ding hin ama aia a mi la sie ni hin inngaina ka nei a. A lo indik naw thei bawk a, chu chu kan pawm dan a ni leiin ka theina po po insuo a, Hmar ta dinga thaw kha kan singsa a nih a. Chuleiin chun mipui support-na kan ngen bawk a, chuongchun tuta inthokin a theina ki kia hmun danga um, hi ram pu tieng, Mizoram pu tienga um hai po po khawm ni sien la, hi state, India ram pu tienga um hai khawm hi in mi thlawpna kan fiel bawk a, chun thurawn ṭha le iemani ka thaw suol hai a um a ni khawmin, tu khawm a, tlang taka veng nei loa, hi lai hi thaw suol, i thaw indik naw niin kan hriet, hieng ang zawnga hi thaw hi a ṭul a nih, fe a ṭul a nih ti hai khawm an um a ni chun chuonghai chu ka lawm lutin ka dawngsawng thei ran a nih ti hai khawm ka zuk hril nuom bawk a nih. Ka chena khan ni phawt el sien la, ieman hrietsa nuom hi um khan chun maw. Chu chu tlangpuia kan singsat dan chu nih. Awle, hun ṭha i mi pek a, hun chep cher kar taka indawn nuom che le hril nuom ding chun hun sei tak khawm indawn ding che khawm ei nei a, amiruokchu thil la fe pei ding ei ni leiin hi neka hun ṭha lem ei la nei ei ring a. Chu hun a hai chun ei hnam ta dinga a poimaw dan le ei hnam hmasawn dan ding, ei hmalak pei dan ding hai khawm ei la hril tlang ding a ngai ei ta. Hun ṭha i mi pek leiin i chunga lawmthu kan hang hril ni sien la. Chun thlirtuhai khawm in mi lo en pek a, video ei pu inzaum tak el interview ei hung neina chungchanga hin hril thiem lo mani ṭawng thiem lo tam tak khawm kan nei el thei chu laka khawm chun in mi lo hriet thiemna ang ngen ni sien la, hun chep cher kar taka hun hi ei zuk inruk pek zo a ni leiin video hi sei tak khawm ei siem thei naw a. A ṭul a ni chun zinga MoS ei sign-na chungchanga hai le program ei hmang dan hai iengkima hung highlight tum nawk ei ta. A ṭul a ni khawm chun tuva ei pasalṭhahai an hung suokna ding hmuna an inkulna hmuna khawm lut ei tum a nih. Chuonghai chu video hai le ei pasalṭhahai Hmar hnam ei um sung khawvel um sunga ei history ding a ni tak leiin a ṭul a ni chun ramhnuoia khawm video le ka hung lutpui ding cheu a nih. Le, thlirtuhai po po in rengin hun hmangin hawi seng ro.